Ҳтәылаҿы имҩаԥгаз аҩбатәи арт-пленер иалахәын асахьаҭыхраҿы аԥышәа ду змоу арҿиаҩцәа реиԥш иқәыԥшу аҟазацәагьы. Аҩ абиԥарак русумҭақәа ааизакны ицәырган шәҭыхымҭак инареиҳаны иамгазгьы ыҟоуп. Тематикала ҳтәыла иамоу аԥшӡарақәа раарԥшра акәын изызкыз. Асҭанда Адлеиԥҳа 10 шықәса инареиҳауп асахьаҭыхраҿы лхы ԥылшәоижьҭеи. Лусумҭақәа рыла иубарҭоуп уи ибзиангьы ишлықәҿиоу. Ари апроект иалагӡаны фусумҭак цәырылгеит. Лажәақәа рыла, ҭыхымҭак аус адулара сааҭк дадхалеит. Уи иаан лхы иалырхәоз ашәыгақәа ртәы лҳәеит. Иԥхарроуп шәтәқәа, избанзар, ауаа сусумҭақәа инахәаԥшуа, даара ргәы хыҭ-хыҭуа, сара сыҩныҵҟатәи сыԥсҭазаара шыҟоу ирбартә еиԥш, убыс, Аԥсынра бзиа шызбо, даргьы убри сусумҭақәа рыла ирбартә еиԥш, убыс сгәы иҭоуп аҭыхра. Аҩбатәи арт-пленер аҳәаақәа ирҭагӡаны асахьаҭыхыҩцәа рҭааит Аԥсны иналукааша аҭыԥ ԥшӡарақәа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра, Мықәтәи Камантәи руахәамақәа уҳәа аҭыхразы агәазыҳәара узҭо егьырҭ аҭыԥқәагьы. Аихшьаалатә цәыргақәҵаҿы ахәаԥшцәа ирыдгалан, аҭыхра апроцесс анцоз аамҭазы иҟарҵаз аусумҭақәа реиԥш, асахьаҭыхыҩцәа шьҭа еицырдыруа русумҭақәагьы. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит, ас еиԥш иҟоу апроектқәа реицымҩаԥгара аҩтәылак рзы ҳаԥхьаҟа итрадицианы иҟалап ҳәа, ирыбжьоу аимадара арӷәӷәаразы ари шус бзиоу. Даара ауаҩы деигәырӷьаратәы, ҳа ҳтәқәагьы, дара ртәқәагьы даара ус бзианы ирыкәшеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Асахьаҭыхцәа рзыҳәаны ргәы шьҭызхша абас аусумҭа бзианы иҟалеит. Амш бзиагьы роуеит, иааижьҭеи амш каххаа еилганы иҟан, есымша ус руан, иманшәалан имҩаԥысит. Ацәыргақәҵа абжьааԥны мчыбжьык иацны имҩаԥысуазгьы, уажәтәи мышкоуп иазалхыз. Избанзар, Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа иаарласны рыҩныҟа амҩа иқәлоит, рҭыхымҭақәа реиҳаракгьы рыманы ицоит. Арт-пленер иалахәыз зегьы ҳамҭас ирыҭан апроект ишалахәыз атәы зҳәо ашәҟәқәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.